No, vamos a quemar el parque. Cualquier cosa posible. Vamos a echar la sangre de saque. A ver si prende. Sangre de gilipollas. Hostia, qué pestudo, ¿no? Yo no sé nadie. Cuidado con... ¡Cuidado! ¿Qué te prende, colega? No quiere fumar. Mueve para allá con ese ¡Me has pegado! Yo le he otro ahí, chupando. Yo le decía lo mezcla, tía cabrona. A lo pronto Va a salir ardiendo todo. No toquéis nada, a ver qué pasa. Mola y todo, ¿eh? ¡Quita! ¡Ah! Ya está, ya no se ve. Huele a barbacoa. Barbacoa, dice. El otro pensando en comida, ¿eh? Y esto son en comienza. Tienen que quemarlo. No sé. Buah. Siempre en el mismo ¡No lugar. quiero Bruno! Bruno, sale en mi vídeo. No se te ve. ¿Podemos verlo? Ha desaparecido. No, va a tardar. A ver, me voy ya, no, luego, chicos. Levántate un momentito. Oh, no puedo. Vamos, aquí levanta la mano. Vale. Dame una piedra que me lo cargo. ¡Es mierda, joder! ¿Quieres que a ver Pues, te levantas. No, ya, pero es que me tengo que cambiar. Y luego te puedo tocar el pelo. El pelo, la camiseta. Joder, Atención, por favor. No tengo nada. El parque está cerrando sus puertas. no quedarnos dentro. ¡A tomar por culo, vamos! Y me he quedado dentro, luego hay que saltar la valla y ya está. Nos quedamos aquí, colega. Con un par de huevos. Yo me quedo aquí, yo estoy palangado. Luego hay que saltar la valla y ya está. ¡Que no vamos, que no vamos! ¡Que no vamos! Madre mía.